N'umwana aracari muto, ndakenda mama. Mano, n'umwana aracari muto, ndakenda mama. Rove. Oh. None bamutanye umwana re? Ego. None urazi neza haba? Je ndahazi neza kabisa, nta ngorane. Ndahazi ngo ndakujane, nta Nde kibazo. gukata kamera. Mukace Cenye kamwe. turashitse. Oya, turashitse naha nyene. Ndabira brazo, none nk'iyo ntakubwira ati kumurabona byari kugenda gute? Nurubayeho gute n'uyu mwana? Mu nzu vraiment. Mane, jewe ubu ni Yoguye fo mu sana nzu. kweli. Ubu ni fo. Umbayeho fo kugira ndonke amahera Aze afungura. ibi bintu biri sérieux kabisa. Kugira ndonke amahera afungura usanga ari so ne uraherutse None kubona umama wiwe arihe? Mama we yarantaye man. Yagutaye? None Urazi ko ibi hano n'amategeko, umwana bro bamuguha akwije imyaka ngapi? Yakimu imyaka 7. Uyu bro nimba afite amezi menshi 3 canke 2. Ni bya bindi nyene bye dusanga nk'umuntu bikundanye n'umuntu, ugasanga nyene birashitse ukamutera inda wemeye kumufasha kubera abafise abahabara benshi, baza abafise abantu benshi bakundana muri iki gihe rero usanga kenshi acaguta agaca agenda kurondera ufise amafaranga. Tugira atangwe kwihindukiza. Rero gashirazi no kumwira bamuterura gashaho. Singorane ntiyikwege, petit frère. None umuryango ntavyo wari uzi, Love? Nta na kimwe je nawe bwababwira. None ubu Mwe muraherutse kubona basi je None uramwonsa? Kugura amata rimwe rimwe, sometimes yose amafaranga. Rimwe rimwe? Ndagura amata nyene. Mumeze neza? Je meze neza kabisa. Ndibaza murabona location, ni mwibarabara, ni mwisite hagati kabisa, ni mwisite indani. Rero uno mufrère mumubona ngaha, je ntawe narinzi vraiment, bien sûr que we ntawe narinzi, ariko naje rero ambwira ico yampamagariye, nubwo bimwe yari yabimbwiye ubwa mbere, ariko hari ivyo nagishaka namwe mwumvirize. Bro, umeze neza? Ya, meze fresh man, meze bon. Witwa gute? Ya, je kw'izina ryanje. Wanagibagiye? Ya, sinagibagiye bro. Jewe ndi mukuru wa Mr. Love, sinzi ko umuzi. Mukuru wa Mr. Love? Ya. Mr. Love tugeze ko iganiro kera. Kera. Okay. Ya, icyo no guhamagara isikindi. Cyo ujya mu page numvise abantu bambwira ngo yararongoye, gusa naje ntavyo nzi nyene. Naje sinzi n'ahantu iyo bararongoreye hariho canke iki. Ko numva ukungene yarongoye, mugo numva yashikiwe n'ibibazo, ngo yarongoye umukobwa, umwana ngaramumusigira ibintu byinshi. Ko ajya mu page namubaje ati: "Petit yange, ibintu wewe byo kubikira mu bintu byo kurongora vraiment urabiheba, si vyiza vraiment, si vyiza." Namuhanura kishi, gusa uraza wa petit frère bahanuye abona umenga Urabanza. Aragusumba canke iki. Amubwira ati: "Wewe amashuri kwanza n'amashuri yarayahejeje." Mugabo sinzi ingene yarongoye, naje ntabyo ndamenya neza. Niyo mpamvu naguhamagaye kugira turabe ahantu yoba bari, ndimubaze neza turi kumwe. Vraiment naje byarantangaje sana kabisa. Byarantangaje Ushaka rero nkora iki je? Ya, je icyo naguhamagara si ikindi, cyo ushaka yuko wokora aka kanya nuko je ko namuhanuye ico gihe aranyankira vraiment, nuko woza ukamfasha kumuhanura nkaraba aho hantu yo baba n'umwana, yuko yo bamusize uwo mugore mumutanye. Umva nanje babimbwiye uko nyene, mvuga ati: "Petit frère kubera ndamukunda nubwo yambere kigaba, reka nze." Ce namubwira ati: "Reka ndakurondere tumurabe." Okay. Bamutanye umwana w'imyaka ingana? Sha, sinzi kurema, sinzi umwe ko yaje duherukana kera, heze ngiye cumwaka tutabonana kabisa, yego. Okay. Je ndaguherekeze rero kuri Ya, wowe ukoze neza kabisa, wowe ukoze neza twagiye kabisa. Ni ntabwo ari kure y'ahandi ibibazo. None bamutanye umwana re? Ego. None urazi neza haba? Je ndahazi neza kabisa, nta ngorane. Ndahazi ngo ndakujane, nta Nde kibazo. gukata kamera. Mukace Cenye kamwe. turashitse. Oya, turashitse naha nyene. Okay. Naha nyene kabisa. Aha? Naha nyene. Okay, nizi ngo Naha nyene kabisa. Izi ngo z'ubu nazo ni hatari iyo izi ni za ngo z'abantu hari umugima, mva nta n'inyoni. Bro, abahe jambo, muko bien? Ngaho indani. Odi. Hakimu, wangare makini mani, wangere nibakugire nawe ati muri izi ngo z'uku ni hatari. Mane, no mu petit ko ntamubona. Anagura ndawe. Love. Uragira uribaruka muhungu. None turinde kwinjira mwene wacu. Uje ninjiye kabisa ubwo natunguwe sana kweli. Uyu ni wa mwana. Bro byagenze gute Petit Fembarira none uwo mwana kumenga arasinziriye nyina wari hiye. Mani vuga gute kuravuga byagenze gute Petit Frere? Byagenze gute? We warazanye umugore warateye inda nta kimwigeze umbwira, naraguhanuye ndakubwira ibintu byinshi, famille ntavyizi yuko warongoye yuko umwana nyina yamutaye ntavyo nta nivyo bazi nta kimwe bazi. Ne byagenze gute? Mani je numva stress ma. Stress ziki Petit Frere? Habuziki kunzi wewe wize amashuri nagize turayitora. N'amashuri narakurihira byose unarinzi yuko ugombe umare na kaminuza. Habuziki. Byagenze. Love. Uyu mwana kumenga aracari muto cyane maze. Ibintu kabisa bye ntabyo mvuze kabisa. Birambaje kandi cyane. Akim, uko umpata mtoto? Ntakumba dati. Oya numva mbabaye sana kabisa. None Love usi grand frère wawe no? Ni grand frère. Mugabo yari Je birambabaje mani, birambabaje sana kandi sinumva ko ndanabyumva mutwe wanje funa. Umwana ngana nk'uku vrema. None uyu mwonsa gutero. Aka kabebu konsa gute? Bani ni hatari je mwimisi imbere mbaye mfosana. None mureherutse kumbona. None yuko je basi ubuzima buriko none amategeko y'u Burundi aremerera Akim. Tujye mategeko y'igihugu aremera guta umwana nk'uyu mutoto wa uyu manini mudogo bro. Uyu ntangana na Gaira ni gatoyi sana ma. Urumva nene mumbaza ati byagenze gute kugira ibi bintu birinde ariko uremera ko ari grand frère wawe uri sine basi rabe mutura umwana basi tuvuganira aha habona basi sivyo mutura umwana tuvuganira aha habona tuve mu nzu tureke ku kwerekana gashamba je numva n'amajambo vraiment umenga aramperanye kabisa je sinumva vraiment ibintu ndatunguwe sana kabisa. Umuryango ntavyo mwari munsi. Je nta na kimwe nzi nta kimwe yambwiye. Ubu twayirukana yahetse nkuma kaje tutabona no mu Petit Frere kabisa. Uve mutori basi mwatuvugana. Mfatira uko ndamufasha. Pekeka ingo. Usanga bagoye sana vraiment hatari. Ubu nibwo buzima bubayemwo Petit Frere. Imana Love. Ji. N'umwana aracari muto ndakenda ma. Mano n'umwana aracari muto ndakenda ma. Love. Yabira brazo none nkiyo ntakubwira ati kumurabona byari kugenda gute. Nurubayeho gute n'uyu mwana? Mane je ubu ni fo sana kwere. Ubu ni fo. Umbayeho fo kugira ndonka amahera. Ibi bintu biri seriye kabisa. Kugira ndonka amahera afungura usanga ari sone uherutse none umama wiwe arihe? Mama we yarantaye man. Yagutaye. None urazi ko ibihano n'amategeko. Umwana bro bamuguha akwije imyaka ngapi Akim? Imyaka 7. Uyu bro nimba afite amezi menshi na 3 canke 2. Ni bya bindi nyene bye dusanga nk'umuntu bikundanye n'umuntu ugasanga nyene birashitse ukamutera inda wemeyere kumufasha kubera abafise abahabara benshi basa abafise abantu benshi bakundana muri iki gihe rusanga kenshi acaguta agaca agenda kurondera ufise amafaranga kigira atangwe kwihindukiza rero gashirazi no kumwira bamuterura gashaho singorane ntiyikwege Petit Frere. None umuryango ntavyo wari uzi Love. Nta kimwe je naye bwababwira. None ubu mwe muraherutse kubona basi je none uramwonse sangura amata rimwe rimwe yose amafaranga rimwe amata nyene ubuzima bukagenda uko nyene. None ntimubona yuko ubu basi ntakiboneka basi. Oya je kibazo mfise mama we muravugana? Mama we yaramborotse. Mani birahanwa Ramborotse. Ibi ntabwo ari ibintu byo kuzana mani mu biganiro gusa bisanzwe. Ibi birahanwa n'amategeko bro. Umukobwa nubwo wo mwihakana ahubwo wofuma bagufunga ariko apana kugusigara umwana. Sindi Akim. Hagusigira umwana ngana uko. Uyo gufirako. Kubera ko utandondeye ufise nimero wanje, umbarire basi ati petit frère. Basi nari nzi ati nzokubwira nk'inyuma y'ukwezi canke inyuma y'amezi 2, mugabo urumva n'ibintu. Urumva turangene mu muryango bagufasha ngo ukababoneza izo ngorane witeje ukiri umwana ungana kumutonya vraiment. Kincara ni kibaju, umwana asa neza, aravyibushe, aronka amata kangahe basi? Muha 3 ku munsi. Nta mukozi ufise basi? 3. Nda muri hikimana ko n'amahera yo kuriha inzu ubu yanabura. None iyi chambrette G iyi ni chambre na salon ndiha 80 nyene kuganda yaronka ubu n'ingorane ngaha. None mpero yakurahiye. Numva nyene rega heza imisi. None wewe wabanye mwabamanye igihe kingana iki ni mama wiwe? Twabanye nk'amezi nk'abiri. Caragenda ko yanamuteye inda nyene ntaramutwara nyene tu. Carasigara agenda. Basi naje nyene numva umenga ndi ikintu c'ikivume kuba na mere ntigeze ndanamutelefona ndamubwira ati bino bintu byabaye vipi. Ndazi na mere iya ni yabibona zo. None abiwabo warabibamenyesheje ati burya umwana wa umwuzukuru wanyu nije ndamufise? Mane bose ndabarondera phone bakazikupa, ahubwo ngira babafise bababaze impamvu y'ibi byose. Umukobwa wabo ngira bace bamurondera undi muntu babana. Je nta makuru ubu ndasura kuronka. Api. Mani ningorane mwijoro je sinkiryama. Api. Arararonka. We niwabonye na postinze kuri statiti ibintu byo kurongora. Mani ni hatari. Nakubwiye ati ibintu byo kurongora bivuga bazuheza amashuri. Ndangizo ngorane wikwegeye fone. None je nari ndabizi. None grand frère wewe umufashije kubunye. Atari ivyo byo kuza kubigaragaza umufashije iki? Jiwe icyo mbona kwanza jiwe nta kintu nakimbura namufasha. Wapi kabisa wapi. Ahubwo je ndashavuye sana. Nta kuntu ashobora kuvuga ngo yatsinye umugore ngo umwana mumutana. Cimba ngaha nyene hafi nubwo nyene twari twaburanye urazi ibintu ubuzima babugoye namufasha byose je nta kintu namufasha kabisa. Narabuka bigenza ko je ndanamukuye ko namaboko. Vraiment. Ego. Narabuka bigenza kubera nta kuntu bivyoshika ntanabivuga no mu muryango. Ariko mani nimba vyarashitse ibi n'ibintu bishikira buri muntu wese mu buzima ntaho ufatirana nkuko oyi. Ibi n'ibintu byoshobora gushikira n'undi muntu nawe bikagushikira. Ibyo bishikira bivuga mu muryango sinosha muri makabisa. Nimba rero vyarabaye mugabo ntaco nari kubikora ko muguno. Ni jiwe nta n'umusegetera wifitiye. Arara ahantu hatagira umusegetera uno mwana man. Karimani. Ariko basa neza nta mibi kajya vraiment. Urabona ko ari uwiwanya ariko batamubeshe. Barasa sana tu. Nawe iwanyu ntibamubeshe. Uwa mwisengwa ikiho. Numuhungu n'umukobwa. Mani ubuzima bwo mwana umenga sinoja kubushira mu bibazo ahubwo uyu mwana reka ndamureke. Gusa nyene numva mbabaye sana. Uyu mwana nta kosa afise. Uzomutunga kweri maka kure. Nzogerageza ngume ndondera mama wiwe mbonye atabonetse urumva nizoba n'ingorane je kubera ibintu mbona biriko birasubirana inyuma byose. Genda imibu ndatangwe kubona ibintu by'imibu sana kabisa. Niyo mpamvu nakuzanye. Ya kandi wagize neza. Wagize neza sana. Kugira ufashe vraiment. Ndumva ibintu vraiment bimbabaje. Je nditaye urazi ko je umuze wa content. Je naco ndagufasha. Naco ndagufasha je n'ama content ntabi. Nogira reka nzobwira famille ngene bimeze turabe yuko twumutana n'utuntu dukenya. Nta numwe naje nabajije muri iyi minsi ntaho narinze ahantu aba vraiment. Ntaho narinze kweri. Love, chendi chiki ariko mama weje ngira nzomuronde. Ndaza kuguha nimero kugira nawe urabe ko hari ikintu wofasha kubera jewe ni iminsi mbayeho fo mu buzima umwana arararira sinkironka n'umwanya wo gusatira inoti. Urabona ibintu byo gufungura ni n'amahera narifise kuri nimikashi yose yahetse. Je simbone ukuntu ngiye kubaho kwera. Je ntaso reka je uze kumpa nimero yiwe sivyo. Je ndagiye ari akaboro ngiye gukora sivyo. Manyane nyene urafise amata ndaba yuko hari amahera yo basiganza kumugurira. Gusa nyene mani ibi n'ibintu bibaho ntimunabitwenge. Ibi n'ibintu ahantu ifyufye. Ndashavuye. Uwo mu ifyufye canke ni France. France. Duhera mugabo twamperanye muto. Duhera twari kuri iyo. Love, je ndacitse, je ndagiye, turasubira turayagaje, turayaga kuri phone. Garafure, we wakoze kuba waje, kandi birashika ugasanga aho n'abandi bantu muri famille batari babizi, uze kuhashikira ndagutumye. Uzogaruka umbwira ati naka yarabimenye. Mugabo mama ntumurye umutima. Mama n'umuntu wa mbere ntifuza yuko yogira ikibazo, n'umuntu wa mbere ntifuza yuko ibihuha bimushikira. Uzugende buke buke mama umubwire ati burya bimeze ukuntu ukuntu, ntumuce umutima. Kandi je numva nyene nibanabibona muhira baraza gushavura benshi, kubera ndazi siko bimeze nabi cyane ku buryo babura ikintu bafashe. Kandi ndanabasabye n'imbabazi abagenzi biwanje ntigeze ndabimenyesha. Kandi nyene ndasabye imbabazi abavyeyi n'umuryango. Umuntu wese abonye bino bintu basi ntiyibaze ngo ni jewe, n'ubuzima nyene tubamwo buri munsi. Ibi nta muntu n'umwe bitoshikira ndazi, mugabo reka dukomeze, mukomeze mufasha basi turondere mama wiwe turabe ko twomutora. Hari igihe Imana yofasha. Uyu erega akoresha umwanya bena Garafrere, mwe ntimubona umenga nyene bimeze uku. Uyu mwana ayo mezi yose aheze ndamufise. Je nukuvuga yuko uyu mwana je kuva basi ava kumwibaruka mu bitaro, nemwe mbaza uko amahera basi y'ibitaro byagenze gute. Mwe mumubonye basanga nuko mumubonye aha basameze nk'uwakuze, nukwezi n'indwi zibiri uko, kwezi n'indwi zibiri uko. Mwe mumubonye aha burya ariko arakura, burya jibi yashomaze kwihanganira ni byinshi. Mugabo rero basi kugera kuri uno mwanya mbona umenga je nguvuze wanje zahetse. Nimba ari umuntu yoronka ikintu afasha agerageze basi bashigikire, je ndabe yuko basi ubuzima bw'uno mwana bwogira ahantu basi bugera. Ego hari amakosa menshi nakoze, mugabo nibaraye bace inkoni ngufi vraiment. Basi nimba ari umuntu yoba afise ikintu yonterera anterere, je mbaye meze fo, kandi ndi umuntu nari nkeneye kuba mbayeho neza. Mugabo kubera ubuzima bw'uno mwana urabizi, ntori sindi burondera amahera, sindi bugira iki, nta n'amahera y'umukozi fise, nta n'amahera, urumva nirirwa ngaha nta kintu na kimwe fise. Kandi murabona ndacyafise ingufu zo kurondera, mugabo kubera uyu mwana ntibikunda. Rero umuntu wese yoba afise umutima w'urukundo afashe, ndabe yuko nanje ubuzima bw'uno mwana butombana bubi. Murakoze. Savye abarundi n'abarundi kazi, buri muntu wese abonye bino bintu mutumye none grand frère. Kintu ndamutumye nagende nyene ashikire wenyene, yicare amagare mutama na mama nabo tuvukana abashire ngaho abasigurire. Mugabo nawe nyene mu majambo aza gukoresha aze gukoresha imvugo mbabarira amatwi, ntaze gukoresha ndenza rugero. Ababwire ati ibintu byagenze ukuntu ukuntu, habaca umutima, abumvishe neza yuko ari ibintu byashitse. Mugabo je ntari narabigambiriye, barabizi yuko je nashaka kwiga, barabizi neza. Nanje bino bintu nabonye binzitira, barabizi, urumva barabizi. Rero mama arabizi yuko je ibi bintu kuva basi ndinze ngano ku uyu je ntari bwagendere mu ibi bintu. Mama je ndabushikana nta kibazo kwera, ndabushikana nta kibazo. Guys, je reka ndabashimire cyane. We turi kumwe Rove, turaza kuyaga, nza kuraba ico nza kukurungikira kuri Mikashi. Grand frère, merci sana, mbona bwije nka je nafunze ngiye kugiftari, sivyo? Akim, twenzetu. Asante sana. Asante baba. Imana kwakira.